Dov'era la luna che il cielo notava in un'alba di perla ed ergersi il mandorlo e il melo parevano meglio vederla venivano soppi di lampi da un nero di nubi laggiù veniva una voce dai campi chiù le stelle lucevano rare tra mezzo la nebbia di latte sentivo il cullare del mare sentivo un fruttrue fratte sentivo nel cuore un sussulto come eco d'un grido che fu sonava lontano un singulto chiù su tutte le lucide vette tremava un sospiro di vento squassavano le cavallette finissimi sistri d'argento tintini invisibili porte che forse non saprano più e c'era quel pianto di morte chiù